Meni se že malo vrti, stari, oj, tega sem vam dosti tega. Zdravo, jaz sem Nuša. Jo, Deva. In jaz sem Ema. Kaj bomo danes delali? Pele. Božične pesmi. Ja. S čem? In da bo vse še bolj zabavno, bomo pili z... Kilijem, oh my gosh! Kilijem. Okay, let's Melar- do this. Ja, Melar- Okay. Wow, dobro si govorila. Hvala lepa. Okay, gremo, kdo prvi? Kdo bo? Pa ti Dej, si no. edini Jaz. moški, ja. Ja, ti dam Da gremo, da tremo premagamo. ajde. Što ne gre odpred? To ne gre odpred. Pazi, da ne bo ti vse ven šlo. Ajde, izberi se enega hitro. Okay, kjero glas bom zdaj spil? A ja, ne Ne smemo gledati, ne gledati. Okay. Let it go. Let it go. It's time to take it anymore. Let it go. Let it go. Frozen! Ja. Ja. Jaz sem prva rekla. A ja. Frozen, točka. Okay. Kaj? Zdaj dvignimo Na čas, še božično polnoč je. Naj vino greje Zdaj, mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sem ostal. Pararadam. Na božično noč. Manjkalo je. Ok, dej, gremo jaz. Zdaj si vidi, ajde, dej, beri si. Pa bomo kaj dobili? Kak je to fajn? Oh my god. Škoda. Op. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Jingle bells. Da-da-da-da. Jingle bells, ja. Hey, Da-da-da-da. Jingle Bell Rock. Kaj pa besedilo? To pa malo šepa. Jingle Bell Rock. Ja. Točka, ok, zdaj sem spet jaz. Ok, da vidim kaj malo. Op, ne vemo. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Prav. Last Christmas. Ja. To vemo vsi. To pesmi. Da. Čakaj, to pa za nove privraj. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go. Wow. Znam besedila. Joj, kak je glas. Ti bom slov, ti bom slov. It's beginning to look a lot like Christmas. Ja. Te če naslov. Oh Ja, my to je god. naslov. Ok, zdaj spet ti. Joj. Bela snežinka, ki pa... Glej, prvi sneg. Zdaj se vidi kaj. Glej, zunaj sneg gre. Morda se spomniš. To pa smo si že lahko peli letos, ne? Letos smo Ja. belo zimo. Ja. Ste se že kepali? Jep, Ja. jaz sem že snežaka naredil. Če si ga tudi ti napiš v komentarje. Ok, jaz sem zbral. Okay. All I want for Christmas is you. Jaz sem zbral, jaz sem zbral. Something I need and I don't care about it. Nekaj takega. Pa pa nekaj All I naprej. want for Christmas is you. Ja. Mariah Carey, Justin Kaj pa original? Bieber. Kaj pa original? Ja, Mariah Carey. Ne, a ni to. A? A je? Wham! Ne, ti si ne, lesko. ne, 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 ok, ne, ne, Mariah ne. Carey, ne vem. Če ti veš, napiš v komentarje. Jaz sem. To ja jaz. Ne, ne, ja. Ja, ti si, ja, ti si. Kaj potem? Ne, če imaš istega, kot jaz pa ne. Ja, ok, isto. Let it snow, let it snow, let it snow. Da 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 da. Io piccolino, Usava il besedilo. Let it snow, ecco. Let Ja. it snow, let it snow, A let ja. it snow. Ok. Ja. Deva. Ok, ti držim. Ojojojoj, pa sem te dobila še za enega. Ja. A ja, Ja, Božič bom sam, to ne vem sploh, kjer komad je to, ampak okej, ne vem. Z Božjem sem. Tak je pisal.
Zdaj si nam povedala, ja, Započni bom sam. Ja, Alina poznana, ker jaz ne. Bom sam. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All about Christmas, Hej, to bilo vse za danes. Jingle all the way. To bilo vse za danes. Džungla vam želi lepe praznike, imejte se radi, veliko daril. Pa se vidimo 2021. Srečno novo leto. Srečno. Vesel Božič, adijo. Ciao. Ne pozabite pogledati ta video Pa še in ta video in lajkati Subscribe se. pa subscribe Vse videe pa na vse. Zupa kanalu.